Mi nombre es Rubén Roberto Soli, 67 años. Y la verdad que no me acuerdo, ya yo tenía 9 años y yo nací en el 46, sería 50 y pico, 50, sí, para la época 55 por ahí. Bueno, sí, si entrábamos a juntar todas las cosas, armábamos como una torre de todas las ramas que se hacía, y el día ese se prendía la fogata. Y era por el tema de San Juan y San Pedro, ese es el tema. Y en la misma vía, ahí en la misma vía que pasaba, en esa época ya creo que el tren pasaba poco. En la misma vía se hacía, había que Guazú y Agrelo, por ahí. Que yo me acuerdo era ahí. Sí, se ponía, qué sé yo, chorizo, se hacía la batata, todo eso. Y hasta las 12 de la noche, por ahí, más, qué sé yo. No, creo que también los grandes, no me puedo acordar bien, pero sí, los grandes también, porque estábamos los pibes también y los grandes, ojo, habíamos chicos y había muchachos más grandes también. Mi nombre es Rubén, soy vecino de Villa Madero y creo que otro barrio es posible.